Azul, azul. Tizi Uzzu, di tlemmast n temdint. Ass-agi 18 meɣres 2024, attan 26. Nruḥ newwi-d ajurnan i d-yewwin ass-akini, aɣmis Compétition. Akka t-id-yewwi dakini. JSK, réunion générale de dirigeants, staff technique et joueurs, c'est la panique totale. Hata d acu i d-wwin, mbeɛd ad d-nehder ɣef wayakini. C'est vrai, lḥala n terbaɛt n la JSK tettqelliq. Snat lexsarat i d-yeḍran dakini ussan iɛeddan, contre CRB, 2-0. U diɣen contre Sṭif, 1-0, i championnat. Élimination de la coupe, rnu-yas, voilà, rnu-yas i championnat, texṣer contre Sṭif, ruḥen 3 points. Imdanen ur fhimen ara ansi d-tekka tyita-yakini, la JSK. Est-ce que les joueurs, est-ce que le staff technique, est-ce que les dirigeants? D acu iḍerrun daxel la JSK, ur neẓri ara, imi yessaweḍ lḥala-yakini. D yir lḥala ɛla kulli ḥal. Voilà. D yir lḥala, tezmer ad as-id-texleq iɣeblan imeqqranen i la JSK. Lmeɛna-s, aɣbel la relégation tezmer ad d-tuɣal. Yeɛni, il faut le dire honnêtement. Tesɛa 27 points, mais tura atan Lmuludya Wehran tebda tettuɣal-d. Même Ben Ɛeknun tebda tettuɣal-d. Donc c'est un vrai problème. Teẓram snat trebbuyaɛ ara iṣubben. Donc c'est un vrai problème. Ma tkemmel akkagi, avec les conséquences n la défaite-akini, tezmer ad teḍru une démobilisation générale. C'est le moment ou jamais bac kul yiwen ad ixdem lǧehd-is, ad iẓer diɣen d acu lmuckil i yellan. D acu lmuckil i yellan? Ma yella kra uɣbel gar les joueurs, ma yella uɣbel gar les joueurs d le staff technique, xaṭer ma twaliḍ Ḥadid ur yurar ara, Mwaki ur yurar ara. Donc ça peut être wiki iɣeblan, ma Suyad diɣen acḥal ay ur yurar ara, c'est am ticki tedéstabiliser l'équipe. Lweqt anda il faut rassurer les joueurs, surtout wid i twulef terbaɛt n la JSK, tetturar yid-sen. Voilà, wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Aql-aɣ di tlemmast n temdint. Ad nkemmel akkagi, arma d les galeries. Anta les galeries? Ad naweḍ arma d centre-ville complètement ar dihina. S ttṣawra akini. Attan 6:30, mazal texla ddunit dakini. I tlemmast n temdint, akka d-tettwalim. Tagi d la trémie. Les magasins n Tizi Uzzu bdan seɛɛun ismawen lɛali. Akka am dakini, les bâtiments. Bɣan ad d-yaɣ veste demi-saison 2500, veste 3500, chemise 2000 dinars. Aywa, wagi diɣenni, c'est bon, hein, c'est bon à savoir. Speak Up English, aɣerbaz n teglizit. Voilà, win yebɣan ad yetɛellem taglizit, ata juste i l'angle akini, le rond-point. Voilà, une bijouterie. Bijouterie, i s-qqaren Dragon d'Or. Voilà. Layali Remḍan, uḍan n Remḍan, i théâtre régional Kateb Yasin. Les spectacles à 21h30, i tettwalim. Voilà, dagi c'est un stop. La maison de la culture, diɣen i thegga-d kra n les galas. Voilà, tebda tettali-d tafat di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Dihna tɛedda l'avion iɛeddan. Le reste, voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, comme d'habitude, nettawi-d ttṣawer. Voilà.